tini 26 September TRBT by TET exam kaisa ponta khaijakha o jaga o chini thane complaint phaikya je aro Kokborok kaisa language paper tongmani aboni je question paper only Bengali by scripted type printed abon bagi je chini tiprasaro kabangma English medium no students tongnai rong bagi problem face khainangkha karon chung saimano jara English medium background ni students rok maximum borongni no borok Bengali porimanya borok Bengali by borok as a scripted borok bujiuine question answer khaimanliya and me borok belai problem face khaikya borok answer khaimanliya nakai o je TRBT ni omai activities borok CTT omai khaimani borok saimon tongo sin tibrasa kabangma English medium porni tongo borok bai problem nai CTT fano borok English by question of print khailia o je borok ni samungno chung belai khe condemn ya faro tei chung borok letter sine borok bahai ka omai khaikya tei future o jate borok omai kle khaiya tei only Bengali by simi printed khaiya oine both English and Bengali by print khaina jate question paper distribute khaina tei chung abo nainai chung amo demand khai borok letter sine chung jodi event nangkhakai chung borok bai malainai omon pore bu chung jodi yangkhakai chung kotor je deputation dog chung thangnai abon bagi chung sini je tiprasa sikla sikli serngai tongnai rongno chung amono chini Khadumung yafaro nor ready tongdi tini je chini je serngai oro je exam runai rongno borok omtike victim kha a je victimize norok bu next tongoi mano jate norok next tong ma heke victim yatoi jate norok kahangple exam reinai je norok ni je manthe manatei abon chung naharnai abon bagi chung norok kobongnai norok ready tongdi je omda haike je CTT omda haike samungsira khai tongmo dongno chung mothangna bagi chung khorangmati sanai chung saimon tongo chini je saka wachugi tongnai rok elected representative engtho je phonongtho bor o bephonate kok sagala abu chung kahamke saimon tongo ja khainai chung ma khainai chung TSF chung serngnai rong logi tongo chung tiprasa serngnai rong ni logi chung always borong ni je hamya jora bachao abon bagi chung norong no tewaisa koboknai buskang nangkhaklai chung jotto khorangti saoinai mang khornai